Selamat siang. Kita berada lagi di tanjakan kilo 11 ya. Kebetulan tadi malam hujan deras. Nih ada satu unit kanter. Coba naik ya. Lumayan licin jalanan. Pas terus. Habis napasnya. Waduh. Mundur dia. Muatan apa dia nih? Enggak masa ringan nampaknya. Banyak kena botak aja itu. Waduh. Mundur lagi bosku. Gak sanggup nampaknya. Mundur lagi dia, kurang laju. Apakah diulang lagi nanti naik sama dia? Kayaknya udah bergantian yang coba ya. Apakah kanter kepala kuning ini sanggup? Karena kawan yang di belakang tadi udah mencoba. Ini bermuatan batu bara nih bosku ya. Jalannya udah mulai agak kering lah, cuaca pun udah mulai mendung. Oke, apakah ini lolos? Oh, nampaknya lolos ini. Mantap. Masih licin dikit. Lolos. Oke, akhirnya dia berani lagi mencoba bosku. Apakah lolos? Ternyata ini bermuatan batu bara juga bosku. Dia agak ringan nampaknya. Oke. Akhirnya lolos. Mantap. Berikutnya. Apakah ini lolos? Lanjut bosku, setelah cuaca mulai panas, sore naik. Bagaimana dengan jalannya, apakah tahan? Ini sudah ditimbun batu sedikit tadi ya. Lanjut berikutnya. Nah, ini pengawas jalannya nih bosku. Ini pengawas jalannya sangat rajin ini.
Permana. Dibuang lagi. Oke, maju terus. Lanjut di bawah sana ada si Hino TI. Hah? Hino TI warna janda. Di belakang sudah terlihat si Oren. Lanjut Fuso Factor. Ngapain lah dia di situ? Oh, banyak bosku. Dengan si Hino. Lanjut si Oren. Oke, mantap. Iya,
Waspus. Mak pakai gigi berapa dah nih? Gasaknya aja. Oke, mantap. Naik kepalanya. Oke, mantap. Larang. Dia dari bawah sana ya? Iya mungkin. Ini cari aman dia ya. Seperti yang tadi itu panas dia. Iya, ini pakai low dia nampaknya nih. Gigi satu dari bawah. Gigi satu pakai double. Merayap dah bosku. Mantap. Hasbunallah. Oke. Pakai ban jonder dia. Iya. Masih gigi dua ini kan? Nampaknya. Per satu deh. Sawit. Tengok dulu. Oke, mantap. Lanjut. Laju nih.
Uh. Aduh. Habis nafas dah. Iya. Ngebul. Tarik bosku ya. Ini sini sudah dipersiapkan. Ini baru saja terjadi bosku ya. Karena ngelak mobil. Terlalu kiri. Langsung ambles. Muatan diserahkan nih bosku. Oh, bannya udah kempes. Dari sana udah kena, dari sana bosku, paksanya miring. Ini coba dipasang silingnya, mau ditarik sama temannya bosku ya. Hampir dong. Ya, Mau dipasang silingnya dari sebelah sini bosku. Masuk selingan tuh sana teh. Kan tarik ke belakang rencananya bosku ya. Ini. Sudah mulai bergerak. Ya. Oke, kita lihat pemasangan seling bosku. Kemana ke sana memang dia? Ada itu. Tegang. makin sikit. Sekarang sikit. Oh. Wow. Oke. Trek. Pada dia. Atrek. Mau di Oke. Wow. Ini sininya sudah dipindah. Lagi, bro. Mudah-mudahan bisa berhasil bosku. Coba ditegangkan. Pelan. Gagal bosku. Lagi bosku. Nah, udah dirombak lagi nih. Coba pelan. Panjangan selingnya itu enggak.
Terus. Terus. Sini kan? Sekitar sini. Akhirnya muatannya dibongkar dulu bosku ya, baru didirikan. Lihat akan coba lagi bosku. Ini muatan sudah dibongkar sebagian bosku ya. Coba tarik lagi ke belakang. Lihat pemasangan seling. Oh, kurang rapat dia bosku. Lihat, akan coba tarik bosku. Oke. Akan coba tarik ke depan bosku. Dia nanti biar aku maju dan mundur. Oh, putus selingnya. Selingnya sudah busuk. Ganti seling. Tahan seling. Tahan selingnya. Oh, selingan. Ganti seling busuk. Maju. Lagi. Oh, matrik. Oh. Wah. Oh. Oh, penggola begini. Ada truk Hino. Tarik ke kiri ini bosku. Lambat. Oh. Ini ada apa dengan si oren ini? Oh, sepertinya ini duluan yang rusak ya. Jadi maksa si Hino ini ya. Ini udah seperti tengkak ini bosku.
Patah semprong kayaknya nih. Oh iya bosku. Ikan jelo. Langsung terbeli dia. Di sana bisa kita lihat bosku, sudah banyak yang antri ya. Sawit sama hutan batu bara. Nah, ini sepertinya ini yang maksa bosku ya, karena ini posisi di pinggir ini, posisinya amblas ini, terlalu kiri dia, terlalu berani. Retanya semalam baru hujan ini. Sepertinya ini udah lama ini retaknya. Ini yang barunya patah. Sudah difokus ya, akan coba dievakuasi. Jualan berat sudah tiba bosku. Itu ya. Ini udah dilepaskan bosku. Nah, ini bosku. Coba ditahan bosku. Mau dimajukan ya. Dan bisa dievakuasi si Nino. Sini siang ini nah. Coba. Maksa dia maju.
ditarik ke depan katanya. Kalau tidak mampu ke depan baru dicoba ke belakang lagi. Ini sudah sangat ekstrim ini bosku. Bahaya. Apakah kurang kiri sekarang ini? Sudah kurang kiri dia. Iya, sebenarnya kan ke kiri. Oh ya, agak ke sana dia, iya. Ada mobil bilang bagus. Coba. Terus. Aduh. Aduh. Ah. Ah. Dari samping ini. Tadi memang harus ke belakang. Ini nggak bisa tanggung lagi nih. Terus. Aduh. Sampai jadi ini. Kakinya dilepas. Tumbang. Ayo udah aku bilang tadi sama operator itu dari belakang aja. Dari Oh, ini dari samping. Ini. iya udah kurang kiri dari teksannya itu. Satu dampingan. Aduh, semakin miring. Aduh, tersandar jadi itu. Tersandar itu. Kalau mau cuma dari belakang itu. Ke belakang pun nggak bisa lagi. Ya, Nggak bisa lagi. dilepas tak tumbang. Itulah dulu udah tersandar. Tersandar itu. Oh, ada lagi. Atau di Dilepas dulu, ditarik dari depan. lepas tumbang itu. Banyak lagi. Oh, masih dia tuh. Permuatan lain. Permuatan lain.
Akhirnya terpaksa ditumpangkan bosku ya. Ini sudah sangat nggak bisa lagi ditarik, terpaksa dimeringkan dulu. Ini mau dibongkar lagi di mutan ini, biar langsung lepasin. Buatannya bosku langsung dipasing ya, nah, terus teman itu lah. Sudah dibongkar ya, walaupun belum habis bosku, akan coba didirikan. Oh, masih ngambil mutannya bosku, ada di depan lagi. Dirikan bosku. Kita sudah naik bos ya, coba menentukan. Seharusnya posisi ekskavatornya kurang depan bos ya, di sini, biar bisa sambil menarik. Posisinya kurang pas. Posisi dia. Oh, air minum. Mudah-mudahan bisa ditarik bosku. Ini mobilnya sangat sabarnya, mau atur posisi dulu. Naik sendiri gitu ya. Ya mundur ya, mau parkir tapi dulu.
Ada satu udah lengket ya. Habis nafas dia, ngisap musuh. Coba dari kiri. Ada pelawan di belakang sana. Kita siap. Langsung masukkan tenaga simpanannya. Berbaris-baris. Baru disiram. Banyak antri. Banyak. Udah naik supirnya bos. Bang! Bang! Hop!